Wel, oedd hi noson yr etholiadau lleol yng Nghymru neithiwr, pa pleidiau sydd wedi bwrw yn erbyn y crigau, a pha rai oedd yn ddigon lwcus i ddim. Wel, be ddigwyddodd yn yr etholiadau lleol? Wel, ddoedd bobl yn disgwyl i llafur gael ei ddinistro am bod oedd y polau piniwn yn dweud y peth yna. Ond ddim dyna ddigwyddodd. Fe gollon nhw llefydd fath a blaenau Gwent a Merthyr, lle ddoedden nhw'n rheoli, ond oedd ddim yn drychineb, oedd ddim yn oson oedd yn drychineb iddyn nhw. Mi gadwan nhw i gafal ar Gaerdydd, Abertawe, Casnewydd. Wel, chi, llefydd oedden nhw yn meddwl osa nhw yn colli. Ac be ddigwyddodd i'r pleidiau eraill? Wel, yw rhywbeth grymus oedd, ar ei Plaid Cymru ddim wneud yn eithriadol dda, ddaren nhw'n wneud yn rhyw chwaith, mae'n dibynnu sut ydych chi'n gweld eich gwydr, oedd yn hanner llawn neu hanner wedi gwag. Ond, wyddwch chi, ddaren nhw fethu gael rheolaeth o Sir Fôn, fethu gael rheolaeth o Geredigion, methu ennill y Rhondde, methu ennill Caerffili. So, wyddwch chi, doedd y pethau ddim yn wych iddyn nhw. Ond, mae'n debyg, ofo pleidiau eraill, mi myddan nhw yn rheoli yn Ceredigion, mae'n debyg, neu ac hefyd yn Sir Gar. Ond beth am y lleill? Wel, Rhyddfrydwyr Democrataidd, mi nath nhw'n wael iawn tro dwytha yn 2012. Chwyffrwm dan, mi nath yn waith neithiwr. So, ydyn nhw ddim wedi ennill tir ers yr etholiad cyffredinol dwytha. Ac UKIP, wel, maen nhw wedi cael eu chwalu yng Nghymru. Yr unig le mi fyddan nhw'n gry yng Nghymru bydd yn yr adeilad yma, lle maen nhw efo 5 aelod. Ond cofiwch chi, ar ôl yr etholiad dwytha, mi oedd gyda nhw 7, a mae 2 wedi cerdded i ffwrdd yn barod. A pe fysa chi'n Andrew a T Davies yn arweinydd y Cydwadwyr yn Cymru, fysa chi wrth eich bodd o'r canlyniadau i'r blaid, am bod fe ddaru nhw gadw i gafal ar Sir Fynwy, ac mae nawr nhw sy'n rheoli'r sir, ac mae nhw wedi gwneud dipyn o fes ar bleidlais llafur yng Nghymru. Wel, dyna chi'r canlyniadau yr etholiad lleol. Be mae o'n ddweud wrthyn ni am yr etholiad cyffredinol? Wel, medrwch chi ddim dweud beth sydd wedi digwydd yn fan hyn bod o'n mynd i gael effaith gwych ar beth sy'n mynd i ddigwydd yn yr ymgyrch yn y 4 neu'r 5 wythnos nesaf. Ond un peth sy'n saff, mi fydd na llywodraeth yn San Steffan, a dwi'n siŵr na sefydlaeth lliw glas fydd o.